Inilah detik-detik kecelakaan laut yang menimpa kapal pinisi Serenity of the Seas, Sabtu 29 Desember 2025. Tampak sejumlah orang melompat terjun ke laut untuk menyelamatkan diri. Kapal tersebut tenggelam di perairan Serangan, Kota Denpasar, Bali, usai dihantam angin kencang. Insiden terjadi sekitar pukul 10.30 waktu Indonesia Tengah saat kapal dalam kondisi lego jangkar untuk menjalani proses perbaikan. Kepala Seksi Humas Polresta Denpasar Kompol Iketut Sukadi mengatakan tidak ada korban jiwa dalam peristiwa tersebut. Seluruh kru kapal dan teknisi berhasil menyelamatkan diri. Namun kapal tenggelam di lokasi kejadian. Sukadi menyebut saat kejadian kapal mewah tersebut diawaki 4 orang kru dan tengah mengawasi 8 orang teknisi yang sedang melakukan perbaikan kapal. Kemudian tiba-tiba angin kencang dari arah barat disertai hujan lebat melanda lokasi kejadian yang menyebabkan kapal langsung miring ke kiri dan pelan-pelan tenggelam. Sontak seluruh kru dan teknisi langsung melompat ke laut untuk menyelamatkan diri. Mereka kemudian dievakuasi oleh petugas setempat menggunakan kapal sekoci ke daratan pantai Serangan. Saat ini, aparat kepolisian berkoordinasi dengan pihak Syahbandar Pelabuhan Serangan untuk proses pengangkatan kapal dari dasar laut. Sebelumnya, kecelakaan laut terjadi di kawasan Taman Nasional Komodo, Kabupaten Manggarai Barat, Nusa Tenggara Timur. Kapal motor Putri Sakinah dilaporkan tenggelam di perairan Selat Pulau Padar pada Jumat 26 Desember 2025 malam. Hingga Sabtu siang, tim SAR gabungan masih melakukan pencarian terhadap 4 wisatawan mancanegara asal Spanyol yang dilaporkan hilang. Kapolres Manggarai Barat AKBP Christian Kadang mengatakan bahwa kapal pinisi tersebut mengangkut 11 orang yang terdiri dari 6 wisatawan asing asal Spanyol, 1 pemandu wisata, dan 4 anak buah kapal. KM Putri Sakinah awalnya bertolak dari Pelabuhan Marina Waterfront Labuan Bajo pada pukul 13 waktu Indonesia Tengah dengan tujuan Pulau Kambing. Setelah makan malam sekitar pukul 20 waktu Indonesia Tengah, kapal melanjutkan pelayaran menuju Pulau Komodo. Namun, sekitar pukul 20.30 waktu Indonesia Tengah, kapal mengalami mati mesin di tengah cuaca buruk hingga akhirnya tenggelam. Lokasi tenggelam berada sekitar 23 mil laut di sebelah barat Pelabuhan Marina Waterfront Labuan Bajo. Dari total 11 orang di atas kapal, 7 orang berhasil selamat. Sementara 4 lainnya yang merupakan warga negara Spanyol masih dinyatakan hilang. 4 korban diketahui merupakan satu keluarga yang terdiri dari pasangan suami istri dan 2 orang anak. Berdasarkan keterangan kru yang selamat, keluarga tersebut berada di dalam kamar kabin saat peristiwa terjadi. Kepala Basarnas Maumere Fatur Rahman mengatakan operasi pencarian telah memasuki hari kedua. Tim SAR gabungan mengerahkan sejumlah alat utama untuk menyisir area sekitar lokasi tenggelamnya kapal. Dan sampai saat ini pencarian masih dilaksanakan dengan 4 orang yang belum diketemukan, warga negara asing, warga negara Spanyol. Pencarian terus dilaksanakan sampai dengan hari ini.